Бу күннэргэ сахалартан бастакы Российскай Федерация үлэ геройун аатын ылбыт Уус Алдан улууһун удьуор бааһынай хаһаайыстыбатын салайааччыта Михаил Готовцевка анаммыт ыһыах ыытылынна. Үс хатыҥҥа буолбут ыһыахха Михаил Николаевич бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэрэ, Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын бастыҥнара уонна республика салалтата кыттыыны ыллылар. Ыһыах сүрүн түгэнин Александра Хлопкова сырдатар. Дьордунаҕы сыл устата талбыт идэтигэр сүрдүк бэриниилээхтик үлэлиир Михаил Готовцевка ыам ыйыгар дойду президенэ Үлэ Геройа үрдүк ааты туттарбыта. Бу бэлиэ Саха сирин ааһан бүтүн Уһук Илиҥҥи уокурукка соҕотох, итиннэ киэҥ нэлэмэн Россияҕа тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар бэриллибит бастакы бэлиэ буолар. 66 сыллаах тылла күн бүгүнүгэр дылы ыанньыксытынан үлэлээн племенной ынахтарыйан кэллим. Уонна Бу төрөөбүт тапталлаах төрөөбүт Тандам үрэҕин аатын үрдүктүк тутан, маннык үрдүк чиэскэ тиксэн, бу үс хатыҥ түһүлгэ түһүлгэҕэ мин олох сылдьа иликпин бастакы кэлим уонна буоллаҕына бу түһүлгэҕэ Кэһиилээх кэлэн турарбыттан сүрдээҕин үөрэн астынан туран үөрэбин астынабын. Ыһыах үөрүүлээх чааһа Герой сэргэтин туруоруттан саҕаланна. Бүгүн кыттыыны ылбыт республика Ил Дарханын эбээһинэһин кылгас кэмҥэ толорооччу Егор Борисов, Михаил Готовцев ситиһиитэ бүтүн үлэһит саха дьонун үрдүк көрдөрүүтүн сыанабыла буолар диэн бэлиэтээтэ. Итиэннэ Саха Республикатын Ил Дарханын бириэмийэтин лауреата аат уонна балтараа мөлүйүөн суумалаах сертификат туттарылынна. Михаил Николаевич бэйэтин үлэтинэн-хамнаһынан аҥардас Саха сирин эрэ аатырдыбыт буолбатах, бу Саха сириттэн, Россия государствотыттан, тыа сириттэн аан бастакы билиҥҥи Россия историятыгар герой, үлэ геройа буолбутун биһи улаханнык киэн туттабыт, астынабыт уонна кинини ис дууһабытыттан өссө да эҕэрдэлиибит. Аҕыс сылларга холбоһуктаах фермалар үрүҥ илгэни үрүлүтэр үрдүк көрдөрүүлээх кэмнэригэр Михаил Готовцев биир ынахтан 5370 кило үүтү ыан турар. Онтон кини Нарыннаайы уонна Сарыысса ынахтара сылга ортотунан 7 тыһыынча кило үүтү биэрэллэрэ. Бу сылларга Михаил Готовцевы кытары илин-кэлин түһүспүт чулуу ыанньыксыттар герой ыһыаҕын маанылаах ыалдьыттара. Батыспыт уолаттар ити Михаилы даҕаны Сапрыкановы даҕаны билэн бөҕө Онон саамай сөпкө кинилэр бары олохтон барытын үлэҕэ дьоннор саамай сөпкө сыаналаммыт. Аан бастаан үрдүк бэлиэ суолун тэлбит Герой ийэ Аграфена Сутакова 2012 сыллаахха, онтон ааспыт сылга биллэр ыанньыксыт Владимир Михайлов Кремльгэ тиийэннэр Бочуот орденын бэлиэтин туппуттара. Онон өбүгэ үгэһин өрө туппут дьоммут үс сыл устата утуу-субуу бастыҥынан ааттаннылар. Ыччаттарга баҕарабыт Чөл олоҕу тутустуна кытаатан дьэ билигин бу дьалхааннаах үйэҕэ олорчу чөл олох эрэ тутустахтарына үчүгэй буолар үйэбит кэллэ уонна оттон үчүгэйдик кытаатан үлэлээтинэр. Хамнастара күччүгүй ол иһин тиби ыччат кыайан таххабат. Дьэ билигин холобур дьэ үчүгэйдик үлэлээн туохтаатааны үс түөрт тылынан көрөөрө ыччат тыа иһигэр таккахтара. Герой ыһыаҕар маны тэҥэ өр сыл тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэлээбиттэргэ наҕараадалары 20 номинациянан бастыҥнары ааттаатылар. Итиэннэ Михаил Готовцевка Дьокуускай куоракка уһаайба сертификата туттарылынна. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.